Anoi lam khu athuk bek jekin kava la thei tapouva. Tua hi asaka kho kol chunga pana kalak uva hi atole kimu pha dih pua. A feet hi ginchak danin feet 500 chung chu himai thei. Ato chana pana khu lak ding hile. Chongchin kol waterfall hin, ei pao a gen ding le tui kikhoh tha kiti mai a. Ngakik, ngakik. Pao upa deu a gen ding vang le ngakik. Ahe kha le um poi tin ngakik akiti a. Tua tui ei pao a het nom pen dinga chu tui kikhoh tha akiti mai hi. Chongchin kol.